Kaze abakunzi mwese ba Bedonalo TV twongeye kubonana. Imana irakoze cyane. Uyu munsi tugira tuvugane ni igiki, ni bituma biki bituma umuntu w'umukenyezi abanye n'umushinganahe wiwe mu rugo rwabo ugasanga umukenyezi atagishaka imibonano mpuzabitsina n'uwo bubakanye. Biva kuki? Biterwa n'iki? Mbere yuko tubandanya ndabasabe umuntu wese ariko araraba aca asangiza mugenzi we kandi amubwire kwiyandikisha kugira ikindi kiganiro kizokurikira n'ibindi biganiro byose azoze abibona, bizoba byiza cyane. Rero intumbero yacu nini, twaravuganye yuko tuzoza dutwara iminota mike mike, yuko ari ukuvugana ku bintu byerekeye ingo n'imiryango. Dushaka ingo zacu n'imiryango yacu habemwo ubumwe, urukundo, amahoro n'umunezero. Rero ikintu ca mbere cotuma umuntu w'umukenyezi abanye neza n'umugabo wiwe adashaka ku imibonano mpuzabitsina, ngira mvuge ibintu nka ndwi bishobora kubituma. Ubwa mbere hariho imyaka, ubwa kabiri hari indwara, ubwa gatatu hari ibikorwa biruhishije. Umuruho mwinshi utuma umukenyezi agabanukwamwo no kuza arashaka umugabo wiwe. Ubwa kane hari imiti imwe imwe ibituma. Ubwa gatanu harimwo ikintu novuga ubwoba canke stress canke umubabaro mwinshi urashobora kubituma. Bwa gatandatu hariho novuga iki, kutiyemera, kutiha agaciro. Kutiha agaciro birashobora gutuma umuntu w'umukenyezi agabanukwamwo n'ubushake bw'uwo bubakanye. Rero nariko ndaca ku mayange, ariko tuzoronka akanya keza cyane ko kubivuganako, kuko n'inzoga n'itabi, ibiyayorabwenge, ibyo byose biratuma umuntu w'umukenyezi nawe nyene ubushake bw'imibonano mpuzabitsina n'umufasha wiwe byanka, bitagikunda neza nk'uko byategerezwa. Rero uko tuzoza tuvugana kimwe kimwe nk'uko twabivuze, tuzotangurira kuri kimwe kimwe nyene. Ariko uyu munsi nashatse gutanga intangamarara y'iki cigwa cacu mucumve, ukuvuga vuba cane turasubira tuvuge kuri kimwe kimwe, umuntu amenye ingene yovyirinda n'umuti wavyo. N'umuti wavyo. Nuko Imana umwami ibahezagire cyane, mugire amahoro.